Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Nofar Tzoref a rêvé toute sa vie de s'engager à Tzahal. Pour une jeune fille ayant un fonctionnement intellectuel limité, cela n'allait pas du tout de soi. Pourtant, c'est arrivé. אני עובדת במטבח. במטבח, מה עושה שם? סכומים, צלחות, מנקה שולחנות, מסדרת כיסאות. יפה. כל מה שצריך אני עושה. מרגישה טוב עם השירות? ברור שכן. יופי. שרי, 5 שנים התנדבה כמתנדבת, ועכשיו רק היא התגייסה. כל הכבוד. היה לך חשוב להתגייס? ברור שכן. למה? כדי לתרום למדינה. זה נכון שאני לא חייבת, אבל אני רוצה להיות חיילת כמו כולם. Hier a lieu le plus important enrôlement des jeunes ayant des besoins particuliers. Quelques 9 jeunes de l'organisme Une main tendue vers l'enfant particulier ont réalisé leurs rêves, ont suivi l'initiation au service et reçu pour la première fois une carte d'identification et des uniformes de service. עצם העובדה שאנשים עם מוגבלויות שונות, מה שנקרא עם צרכים מיוחדים, מתגייסים, יש בה כמובן מרכיב ערכי. מי שיש לו מגבלות מוכן להתנדב ולהתגייס, קל וחומר מי שאין לו את המגבלות הללו. זה היה החלום שלו, 2 רצנו לזה, 2, הוא בן 20 כבר וחצי. ומתי הוא ידע שהוא רוצה להתגייס? מגיל 16, סליחה. הוא הלך אחרי האחים שלו באופן ברור, וזה מה שהוא אמר, אני רוצה להיות חייל. סתיו סלומון, צבא הגנה לישראל, אתה מאמין? כן. גם אני. Tous ont déjà été intégrés au sein de Tzahal au cours de l'an passé. Mais hier, c'était l'enrôlement officiel. Ils effectueront leur période de service militaire à la base Palmachim. עוזר טבח במטבח? כן. מכין אוכל לחיילים? כן. יפה, חשוב. אומרים שהצבא צועד על קיבתו. כן. צריך להכין אוכל. Un instant après l'enrôlement, ils ont rencontré leurs parents. L'émotion qui accompagne chaque parent qui envoie ses enfants à l'armée était encore plus palpable ici. It's a very special day because we are meeting the oldest man in the world. Meeting a man who's been around for 112 years. That's and 5 months. And 5 months. And actually today is 5 days and 25 days. Israël Cristal est né avant la première émission de radio publique, avant la voiture moderne, avant la télévision. Cette rencontre festive, au cours de laquelle il a reçu le record du Guinness pour son âge, a été organisée quant à elle par ses proches sur un groupe WhatsApp. Mais une chose n'a pas changé pendant ses 112 ans, son esprit si humain. הפעם הראשונה בתולדות ג'ינס שישראלי, יהודי, ניצול שואה וקוראים לו ישראל, זוכה בתואר הגבר המבוגר ביותר בעולם. L'homme le plus vieux du monde est récemment mort au Japon, à l'âge de près de 113 ans, et c'est ainsi que le record est passé à Israël et à l'État d'Israël. Cet homme qui souhaite la vie est né dans un petit village polonais. À l'âge de 7 ans, il a perdu sa mère, puis 3 ans plus tard, son père a été enlevé pour servir dans l'armée russe. En fait, il a grandi seul. Sa première femme a été assassinée à Auschwitz, et ses 2 enfants ont aussi péri pendant leur séjour au ghetto de Todz. Quant à lui, il a survécu au camp des travaux forcés, et son diplôme de confiseur l'a sauvé d'une fois sur l'autre. Il s'avère que les Allemands aimaient ses bonbons. Après la guerre, il ne pesait que 37 kilos. Il a refait sa vie, s'est marié avec Batsheva, elle aussi rescapée de la Shoah, et ici en Israël, ils ont élevé Chaim et Shula, qui ont chacun fondé leur propre tribu. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אבא שלי כאן היום מייצג הרבה אנשים
לא מאות, לא אלפים, אלא מיליונים. מיליונים שלא זכו לשרוד את השואה ולהקים בית ומשפחה. זאת הישרדות יומיומית לאורך כל כך הרבה שנים, ולזה אני קוראת ניצחון. תתבוננו פה בתמונה שלפניכם, ותראו איך קם שבט חדש. קם עם. נכון, דנו לא היינו מחציגי צוינים. קיק תחרים, קיק הזוי פילמיישן. זומגיקים אינדכם. Lorsqu'il ne fait pas l'objet de toute cette attention, Israël parle, et même beaucoup. Alors que raconte-t-il? Nous avons demandé à 3 générations d'enfants, petits-enfants et arrière-petits-enfants. כששואלים אותו, מה הוא אומר? שמה? מה הסוד? זה ככה. ככה? כן. בשום סיטואציה בחיים הוא לא קורבן. תמיד הייתה לו תושייה, בסיפורים מטורפים, הוא אומר, כל יום באושוויץ זה ספר שלם. הוא פשוט מחזיק את כולנו, בכל המשברים, ואנחנו שואבים ממנו את הכוח, כי אנחנו רואים, אם בן אדם כזה, אחרי כל מה שהוא עבר, יכול להיות כל כך מאמין ואופטימי, אז מי אנחנו? תמיד רואה את הטוב בכל דבר, לא משנה מה קורה לו, הוא רואה, וואו, זה יכול לצאת מזה דבר טוב. Au cours des derniers jours, il a dit à ses proches qu'il n'est pas ému d'être l'homme le plus âgé du monde, mais l'homme le plus vieux à mettre les phylactères. Sous peu, cela fera 100 ans qu'il aura fêté sa bar mitzvah. זה משהו שהוא לא מוותר, גם שקשה לו, גם שהוא עייף, גם שהוא מותש, אפילו בצהריים הוא קם, מניח תפילין, מברך עלינו ומניח אותם חזרה. זה מאוד משמעותי. Et comment explique-t-on un chiffre aussi élevé à des enfants aussi petits? Voici la méthode. זה אומר שאם סבתא שולה תיתן ידיים לאמא, תיתן ידיים לאבא, ואני אתן ידיים לניצן אהבה, וניצן אהבה לאלמוש, ואלמה לנערה, ונערה לחי שלום. ביחד אנחנו נגיע, נגיד של סבא ישראל. Ce n'est pas seulement le nombre d'années, n'ont cessé de souligner ses proches avec l'entrée du chef de la tribu dans le livre de Guinness. C'est aussi la qualité. המעשה שלכם הוא מעשים של כל צוותי מגן דוד אדום, של כל כוחות הביטחון במדינת ישראל. À première vue, un événement standard, une remise de certificats de remerciement à des agents paramédicaux qui ont soigné des soldats blessés. Mais le fait est qu'une surprise attend ces agents par la suite. Tout a commencé ici, il y a 6 mois, sur la route 60 près du village de Sinjil. Un terroriste a blessé presque à mort dans un attentat à la voiture bélier les 2 soldats Yarin Ashkenazi et Yuval Epel, appelés du corps d'officiers pour assurer la sécurité sur la route. Nous avons accompagné ces combattants depuis le moment de leur blessure. Un processus de rétablissement long et complexe, alors que parfois on n'est même pas certain de pouvoir amener les combattants à la vie. Six mois se sont écoulés. Chacun des combattants s'est rétabli à sa manière et à son rythme. Les agents paramédicaux ont continué à soigner d'autres civils et soldats blessés dans la vague de terrorisme actuelle. La remise des certificats de remerciement aux agents paramédicaux connaît aujourd'hui un tournant émouvant à la fin de l'histoire. Ici, la boucle est bouclée lorsque les blessés remettent les certificats. הפינוי האדיר שהיה באותו אירוע ספציפית, באירוע שלנו בכביש 60, אם הוא היה מתעכב אפילו בדקה, בשתי דקות, כנראה שהיום לא אני ולא יובל היינו זוכים לעמוד פה. תודה, ואנחנו, אני ויובל בעצם, רוצים להצדיע לכולכם. קודם כל לכם, אבל לכולכם, אז אנחנו חייבים את זה. אמיתי, אני אומר לך, אחי,
אלפי פצועים עברתי, אני לא חשבתי שתשרוד. אמיתי. באמת שלא, באמת שלא. המטרה הגדולה ביותר זה את הטיול של השחרור עם החברים שלי שמשתחררים באוגוסט לדרום אמריקה, הטיול שתכננו. אני לא מתחרט על מה שקרה, כי בשביל זה היינו שם, ואם הייתי צריך, הייתי עושה את זה עוד פעם. On entend probablement les mêmes propos de la bouche des agents paramédicaux qui ont sauvé la vie des combattants Yarin Ashkenazi et Yuval Lepel. Après Bnei Brak, Petar Tikva, Be'er Sheva et Jérusalem, Brooklyn aussi s'inscrit sur la carte des succursales de l'enseigne de hard discount orthodoxe Osher Ad, responsable d'une révolution dans les habitudes de consommation de ce public. Concept זה warehouse shopping באמריקה, אין את זה אצל החרדים, אין את זה, יש את זה בשוק, יש את זה, אבל בלי כשר. Dans quelques mois, ouvrira ici, dans cet édifice abandonné qui servait de supermarché, et après un investissement d'environ 9 millions de dollars, la première succursale de l'enseigne aux États-Unis. אנחנו נמצאים בשכונת בורו פארק בברוקלין, ניו יורק, שכונה שבה יש קהילה אורתודוקסית מאוד גדולה, במבנה שנמצא כאן מאחוריי, סניף של רשת סופרמרקטים אמריקאית שנקלעה לקשיים, יוקם בקרוב סניף של הרשת הישראלית אושר עד, שהיא רשת דיסקאונט שמיועדת לציבור החרדי והדתי, אבל לא רק, מוצרים שמיוצרים בישראל, ממילקי ומוצרי חלב, גם כמובן בשר כשר, סל קניות כחול לבן יהיה אפשר למצוא כאן במחירים דומים לאלה שנמכרים בארץ, אפילו זולים יותר. I'll be very competitive. I'll be cheaper than anyone in Brooklyn right now with about 10 to 20%. Le public potentiel est de quelques 60 000 ménages. Le chiffre d'affaires attendu est en environ 100 millions de dollars par an. אנחנו נביא את הבשורה לשוק היהודי האמריקאי, רשת heavy discount עם כשרות מהדרין גבוהה בכל החנות. Le concept des gros emballages à prix réduit n'est pourtant pas nouveau pour les Américains. La nouveauté réside dans le fait que cette fois tout est cachère et que la majorité de la marchandise est importée d'Israël. A mother with 5 kids wanted to get a good discount price and stuff. She would have to run around and do 5 stops in order to get a bulk of her laundry detergent and paper towel, and then she would run to the grocery to get her milk and her yogurt. The idea is to get everything under one roof with a great discount price. החנות כאן תיקרא אושר עד או Forever Happiness? Obviously, we can't call it forever happiness because when you try to translate a word from Hebrew to English, it doesn't sound good. Like when you say Zolpo and you're going to translate cheap over here, it doesn't look good at all in America. So we're working to have a professional, nice name. Alors que la chaîne hésite quant à la conservation de son nom, Chanel 2 a appris que la principale enseigne alimentaire d'Israël, Rami Levy Ashikma Marketing, a également l'intention de se développer hors des frontières d'Israël. Rami Levy a acheté 2 terrains potentiels, l'un à Philadelphie et l'autre dans le quartier d'Hollywood de Miami. Nous sommes curieux de savoir où l'on pourra finalement acheter le milky le moins cher. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.